Lungdam ing ei, tuni a diakdiakin mate, dena siapa hong cih mah bangin itna tawh tuni hong samin MTh kah dek nai lo, M.Div a kipanpan hi ing maw, tua zong hong gen nuam kik ing ei. Tua leh tuni in a diakdiakin lungdam ko nop ah siapa le pawlpi upa mimal khat ciat itna tawh pulpit mun nong piaknate uh a masa penin lungdam hong ko nuam masa ing ei. Khai le tua le tuni in kikup khawm leng cih Lai Siangtho kong teel mun in i zakzaksa, i theih, i telsa, i neu pek a kipan i theihsa hi mah ta se leh tuni in a kiphawk thaksak nuam hi hang cih tua masa pen a gen nuam ing. Johan a lian 3 a neu 16. Johan a lian 3 a neu 16. Bang hang hiam cih leh Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin khat bek a neihsun a Tapa hong pia hi. Tua Tapa a um mi khempeuh in kisia lo a nuntak tawntungna a ngah nading ahi hi. Ki-apna tomno khat nei masa ni. I tawp lua hong it a vanglian a nungta kong biak Pa Pasian aw, lungdam hong ko ung. Tuni in ko hiah hi thei teng nangmah biakbuk ah kikaikhawm in screen panin nong en mimal khat ciat, gam tuam gam mun ah om mimal khat ciat a kipan nangman thupha nong piak ding leh tuni in a vanglian nangma kammal panin Topa aw nong hopihnate za in thangahna ciang hi loin nuntakna kilamthakin nangma kiangah hong zuan thei mimal khat ciat kihih theih nadingin ka nuntakna le ka hun ka vai khempeuh Topa Jesu min suan lungdam ko in hehpih phatin kong ki-ap hi kong biak Pa Pasian aw. Amen. Tuma beisa kum tampi tak lai khawng a ci se leng mate, i sia minthangte a kipan i siate ngiat in zong Christmas a tun tak cianga hong phawksak det. Christmas i cih pen Jesu Khazih hi. Pawite tuate hi lo hi, Jesu Khazih mah bek hi hong ci toto den. A hiang tu kum tak ciangin hih natna, leitung bup i natna pandemic hangin siaten zong hong phawksak kul nawn lo. Tun hih tengah bang phawk ka hiam cih leh hih bang hun i tuah tak ciang Pasian ngiat in hong phawksak taktak ta hi cih khat tua kei ai tuamah ka phawk tuam khat ahih man zong i vekpi in i theih ding tua thupi sa ing. Dena siapa hong cih mah bangin a beisa kumte nungkum tu bang hun hi leh zani mah tawh kibang mate, i mang bangbang kei. Nungkum tu bang hun leh tua ci kei ta ding tua ci. A hiang tu kum tua ci thei nawn lo. I siaten zong Christmas i cih pen Jesu Khazih hi, pawite hi lo hi hong ci nawn lo. Pasian ngiat in eite i nuntakna, i mimal nuntakna, i innkuan sungah hong phawksak nuam hi kha ding hi cih zong tua zong i phawk ding deih masa ing. Tua hi leh i leitung nuntak ziate i et tak ciangin hoihna lam manawh ding mate a kibat hang, tun technology te hong sang, bangzah tan hiah biakinn buah kikaikhawm zo lo hi mah ta se leh hang, mipil misiamte technology tawh maitang kimu thei. A hoih ding tawh a kibat hang leitung paiziate i et tak ciangin sia tektek, siatna tawh kidimto tektek. Tun US bangah hih pandemic hanga depression ngah mate, tua bek tham lo a leiba lomtang tawh nasep ngah loh man hanga tampi tak, mi tampi takte om hi. Cihnopna bang, i leitung pen hong hoih tektek ding hi loin hong sek tektek ding hi. Topa Jesu ngiat in zong Mate lian 23, 24te ah limtak hong gen, siatna om tektek ding, tua bek tham lo a ki-itnate hong kiam tektek ding hi. Ei thu um mi mimal khat ciatte ne leh Jesu Khazih nungzui a cite ne leh tukum tuni-in Christmas i dawnna ah leitung ciang bek tawh kigingin om lai i hiam? Leitung gualnopna ciang bek tawh tua ciang bek ngaihsun kha hiam? Tuni-in i lungsim i lungtangte Jesu Khazih a nungzui, Jesu Khazih honpa gumpa a sang mimal khat ciat i hih leh tuni-in i nuntakna tukumin, tukum Christmas in tawntung a dingin i kiging na hiam? I kiging ta hiam? Cih tuni a thakin hih dotna tawh hong dong nuam masa ing, dong nuam masa ing. Tua leh dena Lai Siangtho i simna paipah leng a masa penin Pasian in leitung mite hong it mahmah. Pasian i hong itna tuni-in i tel ding tua thupi sa ing. Bang hang hiam cih leh Pasian hong it hi, i kam tungah om ahi ve, kigen, Pasian hong it hi, hong it lua hi. Ahi hang Pasian tuni hong it taktak, bang hang leh hong it? Pasian hong it hi na cih bang hang leh hong kici leh i thei diam? Hong cidamsak, ka tate pilna hong guan, ka sum leibate hong piasak, tua ciang bek maw Pasian itna i theih? Tunin Pasian itna i cih tak ciangin Johan masa a lian 4 a neu 8 pan 10na bang na ci hiam cih leh, Pasian in ama tapa hong piakna tungtawnin ama hong itna hong lak hi. Pasian ama hong itna, tuma kum 2000 lai-a Kalvari mual tungah a tapa Jesu nang le kei mawhna tang dinga hong sihsakna hangin Pasian ama hong itna hong lak hi ni. Pasian in nang le kei hong it hi. Tu laitak na tuak lungkhamna, sinkhamna, tuate in Pasian itna hong mengmesak thei hi. Ahi hang tunin sanggam u le naute, tuni-a hong en screen pan a mimal khat ciat a kipan, tuni-a hong pai mimal khat ciat a kipan i nuntakna bangbang hi ta se leh Pasian in nang le kei hong it hi cih a masa penah i tel ding tua thupi sa ing. Hih tengah Pasian in hong it hi ka cih teh, i cih teh, leitungah Pasian tampi tak om a, bang Pasian in hong it ahi a, a koi Pasian hong it ahi a ci kha mah ding hi hang. Tunin Pasian in nang hong it hi i cih teh, kong cih teh, tunin Lai Siangtho, a nungta Lai Siangtho ah hong gen mah bangin nang le kei hong bawl, na khempeuh a bawl Pasian hi. A nungta, a man Pasian, tawntung kumpite kumpi, tua in, tua pan nang hong it hi. A siangtho Pasian in, nang hong bawl Pasian in tunin nang le kei it tawp lo a hong it hi. Tua masa in i theih ding tua thupi sa ing. Hih tengah Pasian hong it hi i cih tak ciangin en a tel thei pawlkhat om hang a, a sang thei pawlkhat om hang a, tua leh bang hang mi tampi takte in sang thei lo, tel thei lo, amah a bawlpa, ei hong bawlpa in a siangtho in hong it hi mah ta se leh i san theih lohna, i tel theih lohna a hang bulpi pen in hih mawhna hang hi cih amah tua zong i theih ding tua thupi sa ing. Mawhna i cih ciang bang ei a, mate, mawhna i cih ciang bang ei a, sepkhialhna peuh maw, nu le pa thuman lohna peuh maw, siate thuman lohna peuh maw, hi peuhmah lo hi. Lai Siangtho ah mawhna i cih in Pasian thuman lohna hi ei. Lai Siangtho in mihingte tel thei dingin sepna hoih lo na sepna zong mawhna hi a, sepna hoih sem ding cih thei-in na sep loh zong mawhna hi khin hi. Tua hileh i nuntaknate ki-en leng mawhna tawh i kipel thei peuhmah ding hi hiam? Thuhilhsia in bang na ci hiam cih leh a lian 7, Thuhilhsia a lian 7, 20na, thupha bawl a, mate, mawhna pha lo kuamah om kei hi. Cihnopna bang, thupha bawl kisam mahmah na hiang, mawhna bawl teitei. I thupha ah bangin hong zawi tawn veve, i mawhna in hong zawi tawn veve. Cihnopna, mawhna tawh kihel lo khatta zong om lo hi hang. Hih mawhna in Pasian i itna hong telsak lo, hong sang theisak lo bek tham lo a, hih hong it mahmah ei hong bawlpa Pasian tawh tunin hong khen in, Pasian i hehna thangpaihna, mawhna thaman in sihna hi a, tua sihna i cih tak ciang ei hong bawl a nungta kumpite kumpi Pasian tawh hong khen pen hih mawhna hang hi cih tua zong i theih ding tua thupi sa ing. Ahi hang Pasian kammal in, no leitung mite kei tungah hong mawh khin, hong khial khin na hih manin kong thukhen loh phamawh hi. Mawhna thaman sihna hi, kei tawh tawntung kigamla ding hi uh teh, tua ciang bek tawh na khawl lo hi. Pasian i hehpihna pen ei mawhnate sang lianzaw tektek hi. Roma a lian 5 a neu 20na bang ci, mawhna a khan hangin bang khan zaw, Pasian hehpihna khang zaw veve hi. Grace greater than our sin. Mate, Pasian hong hehpihna ei mawhnate sangin sang zaw veve hi. Tua ahih manin Pasian in nang le kei hong it, it tawp lo a hong it ahih mah bangin mawhna thaman sang dingin hong deih lo hi. Tua ahih manin Pasian in nang le kei mawhna hong mai theih nadingin, nang le kei mawhna hong maisak a, amah tawh tawntung i opkhop kik theih nadingin Pasian in ama tapa khat bek a neihsun a tapa nang le kei a dingin tunin hih leitungah hong sawl hi cih tua zong a nihna i phawk ding tua thupi sa ing. Pasian hong it mahmah hi. Tunin sanggam u le naute tua thei ni. Pasian in a kam tawh hong it ding cih ciang tawh khawl loin tunin a nihna i phawk dingah Pasian itna in ama tapa itsit loin nang le kei tang dingin hong si dingin tunin hong piak ahih mah bangin Pasian in nang na mawhna pan hong maisak nuam hi. Pasian in tunin na mawhna hong hong maisak nuam hi cih tua zong i phawk ding tua thupi sa ing. Lai Siangtho Johan a lian 1 ah i et tak ciangin bang mu thei hiam cih leh, a kipat cilin thu om a, tua thu in Pasian tawh omkhawmin, tua thu in Pasian ahi hi. I simsupsuk ciangin bang kimu thei lai hiam cih leh, tua thu in mihing bangin hong piang hi. Thu in mihing bangin hong piangin, tu-in en mihing min i piakna Jesu, Pasian ngiat mihing bang hong piangin Jesu ci-in tunin en a sam hi hang. Tunin Jesu i cih tak ciangin za a za mihing, za a za Pasian ahihna i tel loh, i san loh a phamawh. I mihing khuak ciang tawh bangci bangin za a za Pasian, bangci bang za a za mihing hi thei ding a tel thei kei kha mah ni. Ahi hang upna tawh, Pasian kammal i upna tawh i san loh a phamawh, i tel loh i phamawh. Tua hang, tua thupi ding hi. Tua bek tham loin hih Jesu Khazih bang hang thupi ei a i cih tak ciangin, Jesu Khazih Pasian ngiat mihing bangin hong pai-in, Jesu Khazih min hong pua-in, tua Jesu Khazih in nang le kei sep zawh loh mawhna tawh kidim hih leitungah mawhna bang het loin, tunin nang le kei nuntak zawh loh nuntakna hong nungta hi. Hebrew a lian 4 a neu 15na bang ci, ei tawh kibang mahin ze-etna namkim thuak hi mah ta se leh mawhna khat zong a nei kei hi. Nang le kei sep zawh loh nuntak nading Jesu Khazih in nuntakna kicing hong nungta hi. Tua bek tham loin Jesu Khazih, Pasian mihing ahi Jesu Khazih in nang le kei piak ding, Pasian hehna dan i thuak ding teng ama tungah Pasian in bua-in Kalvari mual tungah nang le kei tang dinga hong sihna, Kalvari mual tungah Jesu Khazih a sih ma-in mi tampi tak a si khin ahi ve. Jesu Khazih a sih in zong ama ziat le bei-ah mi khat ta a si. Ahi hang Jesu Khazih hong sihna in nang le kei a ding, leitung mi khempeuh a dingin bang hang man hong nei se hiam cih leh, amah Jesu Khazih in za a za Pasian hi a, za a za mihing ahihna tawh Pasian in ama tungah nang le kei mawhna khempeuh a pua dingin hong koih-in, ama sisan luanna tawh tua mawhna khempeuh hong maisak hi cih tuni-in Jesu Khazih in nang le kei piak ding i mawhna, mate, ka mawhna ci-in i san theih ding tua thupi hi. Tuni-in Pasian in nang hong it hi, it tawp lo a hong it hi. Tua pen ama tapa hong itna, a it mahmah a tapa, a neihsun a tapa nang le kei tang dingin hih leitungah tuni-in hong sawlnate tuni-in a thakin phawkin, Pasian in nang le kei hong it bek tham loin nang le kei mawhna, ama tapa nang le kei tang ding hong sihna tungtawnin Pasian in na mawhna khempeuh hong maisak nuam hi. Nang hong it Pasian in tuni-in nang mawhna hong maisak nuamin amah tawh, nang tawh, mate, tawntungin opkhop ding pen tuni-in hong lunggulh hi. Tuni-in Pasian in na mawhna hong maisak nuam hi cih tua ahih manin tuni-in Pasian in itna tawh nang i mawhna hong mai theih nadingin itna tawh tuni-in nang hong ngak hi. Pasian in, hei nang aw, nang mawhna nei nu, pa aw, thukhen dinga Pasian hong ngak hi lo hi. Tuni-in Pasian a khut zanin ama itna khut tawh, ama itna lungsim tawh Pasian in na mawhna hong maisak nuamin nang le kei Pasian kiangah i mawhnate kisikin ama kiangah i zuat ding Pasian in hong ngak gige hi cih tuni-in a nihna i phawk ding deih hi hang. Tuni-in nang le kei mawhmai nadinga tuni-in i dawn Jesu Khazih in Kalvari mual tungah si-in, kivui-in, si paisuak lo hi. Thoto hi. Tu mahmah in zong a nungta hi. Nungta lua kisa Topa Jesu in a nungzuite tawh an nekkhopna a sawl thu pen kei nong phawk nadingun ne un. A nungta ahih manin a phawk thei hi hang ei. Mate, tuni-in i Topa Jesu pen si paisuak lo hi. Nang le kei tang dingah a thuak Honpa Gumpa pen si paisuak lo ahih mah bangin tuni-in Pasian in hong it mahmah, Pasian in nang le kei mawhna ama Tapa sisan tungtawnin nang le kei mawhna hong maisak ciang bek hi loin Pasian in nang le kei ama Tapa tungtawnin lametna lianpi hong pia thuah hi cih zong, tua zong tuni in Christmas hunah i lungsimte i geelna hi tengah Pasian in ama Tapa tungtawnin lametna lianpi hong pia hi. Tua leh tua lametna lianpi bang ai tam? Tua lametna, Jesu Khazih tungtawn lametna Pasian hong piak a lamdang mahmah lametna bang hiam cih leh, tua Tapa a um mi khempeuh in kisia loin nuntak tawntungna i ngah nading ahi hi. Kisia lo dingin nuntak tawntungna ngah lai ding. Tua kan a lamethuai bang ei a? Tuhun laitakin mi khempeuh leitung bup in a lau penpen bang ei a? Sih ding ahi ve. Ei thu um mite zong tua sih ding ciang tawh patau lai, leitung sih ding ciang tawh patau lai i hih leh tuni in a thakin i kingaihsut mahmah ding. Tuni in Pasian in nang le kei hong it mahmah, nang le kei hong it mahmah ciang bek hi loin i mawhnate hong maisak theih nading ama Tapa itsit loin nang le kei a dingin hong pia khin zo hi. Hong piak bek tham loin lametna lianpi tawh eite hong piak thuah lai hi. Tua ahih manin tuni in Jesu Khazih tungtawnin Pasian hong piak lametna i sup loh nadingin tuni in i nuntaknate tuni a thakin kingaihsun pan hi. Jesu Khazih honpan a sang nai lo i op leh ahi zongah om kha mah ding hi hang. Tuni in na mawhnate kisik ni. Jesu in leitung mite tang dingin si hi ci ziau kei ni. Si mah hi, man mah hi. Ahi hang Jesu in kei mawhna tang dingin si hi ci-in ei aituam i lak theih ding tua thupi hi. Jesu in kei mawhna tang dingin si hi. Kei Pasian mawhna hehna dan thuak ding kim lai Jesu in kei mawhna teng thuak hi. Kei mi mawh nei, gumpa honpa kisam hing cih Pasian mai-ah thum a, Pasian kiang pai-in tuni in i up dingah Jesu kei tang dingin si hi, kei mawhna tang dingin si hi cih um a, tua ciang tawh man lo hi ei. Jesu um i cih tak ciang, aw, kei mawhna tang dingin si hi, tua hi, i mawhna maisak hi, Pasian kiang pan mawhmaina ngan ei deih bangbanga gamta ding cih pen Pasian in hong deih lo hi ei. Tuni in Pasian i mawhmaina i ngah leh Pasian i deihna banga i nuntak loh phamawh. Hih nuntak loh phamawh i cih tak ciangin ei hanciam kei a nungta ding cihna hi tuan lo hi ei. Ei tha tawh, ei napha sepna tawh Pasian maipha a ngah theih lote in bangci bangin Pasian i lungtuak thei lai ding hiam? Pasian i hehpihna, Pasian lamlakna ngah lopi-in Pasian lungkimsak thei lo hi hang. Tua ahih mah bangin i nisim nuntakna, i mawhnate pulak tawntung a, Pasian mah, Topa Jesu honpa le gumpa i sannate lungngai tawntung a, i nisim nuntakna, i khensatna, aw, hih ka nasepna Pasian min a thang diam ci tawntung a, tuni i nuntaknate Pasian i deihna, Kha Siangtho i ama i kammal tungtawn hong lamlakna tawh kituakin i nuntak loh a phamawh hi. Bang hiam cih leh tu hun ciangin Jesu um ing ci-in Pasian i deihna tawh kituak lo nuntakna sung kibawl in nopsa veve, tua pen Jesu sang ing, Pasian ta hi ing cih nuntakna cih kilak thei lo hi. Lai Siangtho sung i et tak ciang zong mihing i hihna tawh khial kha mah ni, ahi hang Pasian in ama tate a khial paisuak dingin hong deih lo hi. A kam tawh van le lei piang hen a ci pan ama tate nuntakna vangliatna tua zah in nei kei leh Pasian ta mah i hi hiam cih a thakin i kisit kul ding hi cih tukum a thakin Christmas ah i nuntaknate tuni a thakin kisit pan hi. Tuni in hiah Pasian in ama tapa it sit lo a hong piaknate ei nget man zong hi kei. Mawhna sungah Pasian phawk lo a i op laitakin Pasian in kong gup loh phamawh hi ci-a ei nget lohpi a Pasian hong piak. Pasian in i nget lohpi a hong piak ahih mah bangin en sem zo lo ding, Pasian maipha i sepna tawh ngah thei lo ding cih thei lo mahmah i cian Pasian in ama tapa letsong a hong piak ahi ve. Tua hi ve Christmas i a deihnapi. Pasian in nang le kei hong piak khong letsong. Hong piak khong letsong mate. Tukum Pasian hong piak khong letsong ngah thei gegu sum leng bangzah tan na ding ahi hiam? Sanggam u le naute, tuni-in kingaihsun ni. Jesu lo tawh na nuntakna Pasian itna tel thei lo ding hi teh. Jesu lo tawh Pasian in na mawhna hong maisaknate tel thei lo ding hi teh. Jesu loin na nuntakna lametna om lo hi cih tunin kiphawksak nuam hang. Bang hang? Jesu in, keimah in lampi ka hi, thuman thutak hi, keimah in nuntakna hi, kei loin kuamah Pa kiangah tung thei lo ding hi. Jesu kammal hi. Tunin Jesu lo tawh na nuntakna na kalsuan khak lai leh dahhuai kha mahmah ding hi. Jesu pen Pasian in hong piak khong, the free gift, a ngah thei hi zen nai ve. Jesu in bangci hiam cih leh Johan, Gospel Johan te ah, nuntakna na ngah theih nadin ka kiangah nong pai nuam kei uh hi. Tua bek tham lo Jesu in bang ci a, Johan a lian 6na sungah, na hih bangin hong pai un, kuamah ka nial kei ding hi. Jesu in kuamah nial het lo hi hang, a nial pen ei mihingte hi zaw hi hang. Tunin sanggam u le naute, Jesu nial nawn kei ni. I nuntakna, Jesu pha lo nuntakna na kalsuan ning cih na kithei leh nang nuntakna Pasian hehna hong om khin hi. Pasian thangpaihna, Pasian in nangma mawhna hong maisak nai lo ahih teh nang nuntakna Pasian hehna tawh kidim hi cih tua na phawk gige ding tua deih hang. Tua ahih manin a piangthak nai lo i op leh tunin na mawhnate Pasian kiang pulak un. A huampi in pulak in, a teisei in Pasian Kha Siangtho hong phawksakte i kam ngiat tawh pulak ni. Tunin Jesu Khazih sang ni. Jesu Khazih in kei mawhna tang dingin si hi cih um in, sang in, Jesu in na nuntakna Pasian in na lamdang khat hong sem ding hi cih tunin Jesu Khazih a sang thei nai lote adingin gen nuam hi hang. Tua leh ei a sang khin, ka pianthak zawh kum 50 pha ta ahi zonga maw, ka pianthak zawh kum 20, ka pianthak zawh kum 18, ka pianthak zawh sawt ta, hih thu ka zakzak sa hi a cite in tunin i nuntakna kisit pha ni. Tukum kha 12 hi ta mate. Kha 18 bek en cik ziau ni. Na hun, sum le pai gen nuam khang maw? I thungetnate gen kei ni. Pasian in i vekah a kikima hong piak ahi i hun, pilna, siamna, neih le lamte Pasian in a kikima hong pia kei. A kikima hong piak nai 24 sungah Pasian ading tukumah i et tak ciang Pasian tawh hun bangzah i zang hiam? Tua en ni. Pasian ta hing a kici ngeungeute maw, tunin Pasian adinga bang piakhia hiam? Pasian in i sum le i pai hong deih hi kei. Pasian in nang hong deih hi. Na hun hong deih hi. Amah tawh khawlkhawma, communion mate, tonkhawma ama thu i ngaih ding, i lungngaih ding tua deih hi. Topa Jesu in i nuntakna hong et tak ciang Mary le Martha kiangah a cih mah bang mate, na khat na kisam hi. Mary in tua na teel khin zo hi a cih mah bangin Jesu Khazih khephungah sauveipi i tu hiam? Jesu i deihna, Pasian deihna bangah i nungta hiam? Tua ahih manin tunin i nuntakna Christmas tukum adingin i lungsimte bangci bangin i kiging hiam? Pasian in it tawp lo a hong it hi. Pasian in nang le kei it tawp lo a hong it ahih mah bangin ama Tapa Jesu khat bek a neihsun nang le kei tang dingah hong sihsakna tawh tungtawnin nang le kei mawhna tunin hong maisak nuamin kisik-a na pai ding hong ngak gige hi. Tua bek tham loin kisik-a Pasian mawhmaina Jesu Khazih tungtawnin na ngah nak leh Pasian in hong piak hong letsong kisia loin nuntak tawntungna, lametna tawh nungta in hih leitung a kisia thei leitung, tawntungah a om lo ding hih leitungah kisia thei nawn lo ding nuntakna, lametna tawh a nungta thei kim dingin mimal khat ciat tukum Christmas sungah Pasian in mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. I hunte ki-apna nei kik ni. Tunin it tawp lo a hong it kong biak a vanglian Pa Pasian aw, Topa aw, nong itnate a nakpi takin lungdam, mawh nei mi ka hih laitakun nong itnate a nakpi takin lungdam hong ko ung. Topa, nangman nong itna ciang kam tawh hi loin, na Tapa itsit loin nong sawl a, ko mihingte mawh neite i mawhna tang dinga si-in, Topa aw, mawhmaina nong piak man zong nakpi takin lungdam hong ko ung ei. Tua bek tham loin Topa aw, nangman lametna lianpi nong piak beh man nakpi takin lungdam lungdam hong ko ung. Tuni-in Topa aw, hong kikhawm mimal khat ciat, nangma kammal hong ngai mimal khat ciat ka nuntakna uah Topa, tukum, tuni-in Topa nong piak hong letsong Topa aw, a sang thei kim dingin nangma Kha Siangtho in ka nuntakna uah ka mawhnate hong phawksak inla, aw Topa, nangmah maisakna thute sang thei-in nangma i ta mi kimin ka hih theih nadingin nangma Kha Siangtho in ka nuntaknate ah thupha nong piak ding le tukum Christmas ka bawlnate uah nangma ta hing ci-a Topa aw, lungsim hiang nei lo a kiciantakin a ci thei kim dingin mimal khat ciat thupha nong piak ding deih in mawhna pan tankhia ka Honpa Topa Jesu min suangin lungdam ko-in hehpih phatin kong ki-ap hi, kong biak Pa Pasian aw. Amen.